profesor. El profesor. On est là pour écouter le professeur. Mbi bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain ti monde entier. Mbi mu na ala merci mingi so déjà ala ga mingi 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 titene ala ma lisoro ti kodro ti ala. Depuis na temps ti Boganda jusqu'à na temps ti Touadéra laso. Comment e azo so si e commande ala depuis indépendance jusqu'à laso, e buba kodro ni complètement. E sara kua ti kodro ni na lege ni pepe. E mu kua ti nzi titene e nzi nginza ti leta. E mu kua ti fango azo na mbana. E mu kua ti sarango chasse à la sorcière. E mu kua ti modifiengo constitution gi ndali ti pouvoir ti e oko. Tongana e le gbia si ga gbia ti kodro awe, e laa e yeke gbia ti kodro ni, e yeke encore président de la République, chef de l'État, ministre de la Défense, ministre de l'Énergie, ministre des Mines, so gi mo oko laa. Et puis tongana mo mu famille ti mo laa mo za na premier ministre ni, lo ti lo premier ministre, en même temps ministre des Finances. Titene mo na lo ala ma tere, ala nzi nginza ti peuple centrafricain. Mbi na ala mbi tene tënë mingi laso ayeke cours magistral numéro 6 ti omene ni. Ni laa laso mbi tene na ala. Tënë so mbi yeke tene na ala, mbi hunzi tere ti mbi ape, mbi hunzi le ti mbi ape, mbi yeke tene tënë polele, mbi yeke de iri ti azo so e na ala e sara kua oko oko, so ala nzi nginza, so ala sara kua na lege ni pepe, so ala buba kua ti kodro. Mbi de iri ti agbia oko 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 jusqu'à na Touadéra. So ala yeke sara si armée aga armée politique. Au lieu titene aga armée ti lekengo kodro, aga armée ti politique, armée ti famille ti ala, armée ti wumba ti ala, armée ti koya ti ala. Alors que armée adoit ti duti na ya ti caserne, lo yeke na ngombe, lo yeke na le ti ngombe titene lo bata kodro. Mawa ni so amilitaire ni, nombre ti ala laso ayeke 8000. Mais depuis temps ti Kolingba ngbii jusqu'à na temps ti Bozizé, ala yeke na ya ti a 6000, 7000. Mais e hinga kua so aturugu so asara mbirimbiri pepe. Ni laa mbi tene tënë so mingi mingi mingi. À chaque fois fade e yeke kiri, e yeke tene tënë ni titene ala jeune, ala so kekereke ala yeke mu pouvoir, ou kekereke amolenge ti ya ti ala amu pouvoir, titene e so e atara ti ala, ata ti ala, babâ ti ala, e sara si kodro so abuba, si e ga buba na le ti bendo ti gigi, si amercenaire so e laa e ga na ala, e mu ala na kodro ti Tchad, e mu ala na kodro ti Nigeria, e mu ala na kodro ti Cameroun, e mu ala na kodro ti Soudan, e mu ala na mbage ti Zongo, e iri ala tene aBanyamulenge. E ga ni ge, ala ga ala gba amama ti e, agba a-ita ti e, agba même ngonda ti akoli, abuba e, amilitaire ti e ayu bongo ti wali ti hunzi tere ti ala. Il faut kekereke tongana ala mu kodro, ala sara so encore ape. Baa laso aturugu kpale so ayeke na ya ti kete kodro, wala ayeke anti-balaka, wala ayeke ex-Seleka, wala ayeke angbele arébellion ti aDémafouth. Ala so kue so ahinga buba ti e awe. E sara nyen, e sara nyen so ala yeke nguru gi ya ti tënë ni ngurungo? Asigné accord na ala, atene tënë ti siriri so wataka. Ala continuer gi titene abuba e. Il faut le ti ala jeunesse akpingba titene kekereke tongana ala laa ala mu kodro, e so ahunzi biani. Laso fini programme asigi. A-ita ti mbi ti Bangui ge na ya ti kete kodro so ala yeke na moyen ti internet ngangu ape, ala hunda mbi atene tënë ni ayeke ngangu mingi, ala kue ala besoin ti suivre. Mingi ti ala, ala yeke cotiser si ala yeke vo crédit. Mais ala hunda mbi atene il faut e kiri na ya ni na 1 heure du temps. E gue gi na amolongo ni use ota. Tongana ya si 2 heures du temps so, téléphone ti ala batterie ni ayeke kui, ou internet ti ala ayeke kui. Ndani laa si laso e yeke baa molongo ti tënë oku. Kozoni ayeke fini molongo ti za daa ayeke actualité. Nyen laa ayeke passé laso nyen? Use ni ayeke e yeke tene tënë ti azo ti sungo mbeti so ayeke ka ou ala so ayeke tene tënë na ya ti télévision, a iri ala atene presse privée. Fade e yeke tene aussi tënë ti république bananière. Parce que kodro ti e ni so ayeke ti lo vraie république ape. Ayeke gi ngia ti kasa. Azo ni so ayeke na li ni so ala kondi gi ti ya ti bozo ti ala. Ala yeke baa mawa ti amolenge ti kodro ape. Mais mo zo so mo yeke ministre, par exemple, ti éducation nationale, so mo yeke ministre ti enseignement supérieur, molenge ti mo doit ti gue na école publique. Mo mu molenge ti mo, mo gue za ayeke na école privée. Ça veut dire que mo yeke maître ni so wala enseignant ni so gi na mbana. Mo yeke ministre ti enseignement ni so gi na mbana. Ça veut dire que mo hinga mo tene école so si aza mo ndo ni mo yeke ministre so ayeke mbimbiri école ape. Donc mo mu amolenge ti mo, mo za gi na mbeni école ti nzoni ni, et puis mo za amolenge ti mawa. Ala so si mo yeke mu nginza ti ala atene argent public, mo yeke sara na ngia so ala gue ti ala gi na gbagba école. Mo so mo yeke ministre ti santé, par exemple. Tere ti amolenge ti mo na ti awali ti mo ason, mo mu ala mo gue ni gi na aclinique privée, ou mo tokua ala na kodro wande. Mais amu mo ministre ti santé ndali ti nyen? Titene mo sara titene nzoni duti ti seni ti azo na tënë ti ahôpital, na tënë ti ayoro na ya ni, si aza mo na li ni titene mo sara kua ni awe. Baa ayeke atënë so e yeke tene ande na ndö ti république bananière. So ambeni aministre ni amu wala salle ti conseil des ministres aga mbeni gara ti kango apain ti sombe, awax titene awali ayu na ni. Mbeni aministre ni ayeke ga na ayoro so ayeke tongana aviagra na a-aphrodisiaque titene amba ti lo aministre so avo ni si ala nyon tere ti ala alondo si ala lango na akete awali. Même awali kue ala yeke wara ti ala ti vo ni so ayeke tongana liquide titene ala sara tere ti ala si tere ti ala alondo si ala wara na akete amolenge ti koli alango na ala. Kua ti internat, wala mbi tene internat, dortoir. Salle ti conseil des ministres aga dortoir. C'est grave. Salle ti conseil des ministres aga réfectoire. Dortoir so atene da ti lango. Réfectoire atene place ti tengo kobe. Ni laa fade e yeke tene so ayeke molongo ota laa. Molongo osio ni ala hunda mbi mingi parce que mbi tene tënë na ndö ti kua ti Touadéra ti 2008 à 2012. Ala tene mbi tene tënë ni kue ape, laso e yeke tene tënë ni. Na oku ni, ala hunda encore atene zo wa laa agagné mbimbiri élection ti 2015-2016. Wala fraude ayeke daa, wala lege ni ayeke tongana nyen? Mbi tene na ala lani kue awe, ala tene non, ala ma mbimbiri ape, ma ti lani so, batterie ni aye ti hunzi, ye ni akai gi na loro. Et puis e yeke tene tënë ti élection ni ti 2015, premier tour na deuxième tour. Et puis e yeke tene tënë ti élection ti président ti assemblée na 2016. Baa programme ti laso laa, mbi ye ti mu merci mingi na azo so asara acritique négative na acritique positive. Fade mbi yeke mu ni, mbi yeke baa ni titene mbi mettre à jour livre ti mbi ni. Si mbi ga ti sara livre ni, mbi sara livre ni na acorrection so ala mu. Mais jusqu'à laso, mbi de ti baa mbeni ngangu zo so ayeke na li ti kodro, wala lo yeke ministre, wala lo yeke député, wala lo yeke ngbere candidat ti ga ti contredire mbi ape. Parce que mbi tene tënë, mbi tene tënë na le ti ala, mbi de iri ti ala. Ni laa mbi kiri mbi tene jeunesse ti Centrafrique, le ti mo akpingba. Le ti mo akpingba titene kodro so akiri aga nzoni République centrafricaine titene kamene azi na le ti amolenge ti mo so ayeke gue na kodro wande, kamene azi na le ti mo so mo peut ti tene mosoro ti kodro ti mo apeut ti sara si mo yu bongo nzoni, mo te kobe nzoni, mo sara, mo gue na école nzoni, mo soigner tere ti mo nzoni. Tongana so Boganda lani amu aza na ya ti parti unique lo Messan. Actualité ti laso ayeke nyen? Bon, mbi lingbi titene mbi tene na ala tënë mingi na ndö ti ye so ayeke passé laso ape, mais mbi tene tënë na ala na tënë ti ANE, Agent Autorité Nationale ti Élection. Mbeni kota tënë ati na ndö ti ala so ayeke a-ita ti e ti opposition so ala za iri ti ala COD 2020. Parce que e zingo biani akui biani awe. Fadeso ayeke COD 2020. Ni laa ala bongbi tere ti ala, ala de plainte. Ala tokua ni na Cour constitutionnelle titene adissoudre ANE. Ngba ti na ya ti li ti ala, ala penser atene ANE o, Cour constitutionnelle o, Haute Cour de la justice o, atanga ti a-institution so kue si tongana lani Touadéra aga président so amu na lo ngu oko titene lo changer ala oko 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 oko. Bon, e ga si laso azo ti COD 2020 so amagistrat ayeke na ya ni mingi atene lo ti ANE so lo kue adoit ti dissoudre ni awe si acréer mbeni fini ni. Donc tënë ni ayeke na devant ti ngbanga. Ala kue ala ga na avocat ti ala, État kue atokua avocat ti lo. Ala gue na devant ti ngbanga. Fadeso ala hunda na Cour constitutionnelle atene ala de ti préparer tere ti ala lani ape. Il faut amu na ala dimanche oko, ala gue ala diko mbeti ti ala ni mbirimbiri si ala ga. Donc amu na ala dimanche oko awe. Ala gue ala diko mbeti ni ngbii, ala ga encore mbeni biri so, wala ayeke biri laa, ala gue na Cour constitutionnelle kâ. Cour constitutionnelle afa aussi mbeti so azo ti État asara titene adéfendre ANE, titene ANE angba si e gue na élection. Ala encore ahunda na Cour constitutionnelle atene ala de ti ma ya ni mbirimbiri ape, il faut amu na ala encore une semaine. Bon, Cour constitutionnelle ayeke gba, comme ayeke tënë ti kodro, amu na ala encore une semaine si titene ala gue, ala soro ya ti mbeti so ala baa mbirimbiri awe, si fade semaine ti poko ala ga titene ade ngbanga so. Si tongana adissoudre ANE o, fade e yeke hinga conséquence ni. Tongana adissoudre nga ANE ape o, fade e yeke baa wala si e yeke gue élection na ya ti délai ni. So ayeke tënë ti ngbanga, ayeke tënë ti droit. E yeke na kodro ti ndia. Donc il faut aza gi ndia laa si asara kua ti lo. Baa tënë so mbi ga ti tene na ala na ndö ti COD 2020, ndali ti azo mingi apika singa na mbi ti hunda na mbi nyen laa apassé ndö ti COD 2020 nyen. Bon, mbeni tënë encore ayeke na ndö ti modification ti constitution. Ho. E yeke ma ndo na tënë ti modification ti constitution so ape. E yeke ma ndo ape. Hein? E yeke ma ndo ape. E te tënë, e te ti modification so e yeke ma ndo ape. Bon, so abaa ti lo gbia ti kodro ape. So ayeke azo ti assemblée laa si apenser atene, ah, na ya ti constitution ni so, force majeure ayeke daa ape. Mais demain tongana kota tremblement de terre ati, fade e gue na élection ni. Covid-19 aga, azo akomanse ti, maladie ni akomanse ti hon ndo ni, déjà e wara kuâ daa oko awe. Est-ce que tongana Covid-19 ni so amu ndo kue, e lingbi ti gue na élection ande na lege ni? Azo alingbi ti luti na tere ti tere ti gue na bureau de vote? Ni laa azo ti assemblée atene, tongana ayeke tongaso, il faut ala améliorer constitution ni, mais a augmenter mandat ti président ape. Et pas augmenter nombre ti mandat ni ape. Titene quand même, tongana Nzapa asara si Covid ni ahunzi avant e gue na élection. Tongana Covid ni ahunzi ape si ni agango ngu tongaso, actuellement e ngba gi na yanga ti da. École ayeke ape, dodo ayeke ape, maima ayeke ape, manière ayeke ape. So fade e yeke sara ande tongana nyen? Bon, so kue so ayeke gi tënë ti adéputé. Ague na ni na devant ti gouvernement. Gouvernement abaa ya ni ngbii. Akiri na ni na assemblée titene azo ti assemblée abaa ya ni. Tongana ayeke lege ni laa ala sara, parce que azo ti assemblée ala yeke représenter apeuple. Tongana e so azo ti assemblée ayeda na pekoni, kanda ayeke apeuple laa ayeda. Mbe e ngia mbele lakue il faut e si na référendum si e hinga li ti e daa, parce que azo ti assemblée so, e na ayeke ngangu. Donc e ngba ti ku azo ti assemblée. Mais mbi lingbi ti tene na ala, azo mingi akomanse ti tene ayeda na pekoni awe. Mbi yeke baa asyndicat asara lettre ti soutien atokua na mbi. Parce que mbi laa, mbi yeke ministre ti a-organisation nationale, conseiller ti président. Aye so kue ayeke ti bongbi, wala ONG o, wala asociété civile o, mbi laa mbi yeke conseiller ti ala na tere ti président, et puis mbi yeke conseiller ti président na mbage ti ala. Asyndicat amu mbeti so aga na mbi awe. Mbi tene so, mbi tene vene ape. Tongana ala ye, ala hunzi azo ti syndicat. Amu ni, aga ni amu na mbi awe. Bon, e yeke baa ni, fade e yeke mu na na gbia ti kodro titene lo nga kue lo baa, parce que lo kue lo yeke ampliataire ni. Bon, e tene tënë ti Obo. Escarmouche ayeke na Obo. So atene nyen? Bera, bera ayeke lani na Obo. Mbi tene na ala mbeni biri, mbi tene armée ti e akomanse ti monter na puissance awe. Ayeke tongana armée ti biri so aza lo na ya ti cage, tongana zen laa akanga lo na ya ti cage awe. Et puis aprésident ni na apremier ministre asara gi ti be ti ala. Hein? Mais laso, depuis 30 mars 2016, so Catherine Samba Panza aza mbata ti gbia na Touadéra, asigi na mbeni na ya ti kota gbuku atene il faut asara armée ti garnison. Il faut asara armée pluriethnique so ti mara kue. Armée so adoit titene arespecter droit de l'homme, so atene lo doit ti kpe ndia ti zo. Armée so lo doit titene lo bata ama ti kodro ti e, et puis lo bata apopulation tongana guerre alondo. Baa armée so laa si gouvernement, régime ti Touadéra, gouvernement, Assemblée nationale, na concours ti a-Union européenne na aRussie laa ayeke entraîner azo ti e so ayeke fini armée titene ala gue ala tiri na ya ti kodro na place so azo ti kpale ti bubango kodro ayeke daa. Bon, nyen laa apassé nyen? Mbi yeke tene na ala lakue, mbi tene mbi Fidèle Ngouandjika, mbi yeke ministre conseiller spécial ti président, et puis mbi yeke membre ti conseil ti sécurité ti République centrafricaine, membre permanent ti conseil ti sécurité ti République centrafricaine. So e yeke sara réunion ni chaque mercredi. Gbia ti kodro, chef suprême des armées, lo laa lo yeke présider réunion ni. Mais tongana lo yeke na kua mingi so, ayeke ministre ti défense ou ministre ti intérieur laa ayeke présider réunion ni so. Réunion ni so atingbi na état-major ti armée, na direction générale ti la police, direction générale ti gendarmerie, haut commandement ti EUTM, ti armée ti Union européenne, haut commandement opérationnel ti MINUSCA. Et puis na attaché de défense ti ambassade de France, attaché de défense ti États-Unis, attaché de défense ti CEEAC. Donc ayeke kota réunion mingi. So minute par minute e hinga ye so ayeke passé na ya ti kete kodro, minute par minute. Lakue mbi yeke tokua na ala image ni na ndö ti compte Facebook ti mbi, mais mbi yeke tene tënë so e yeke tene daa ape, parce que ayeke secret défense. Na ya ti lango use so, na ya ti centre ti commandement ti opération sur le terrain, ye so ayeke passé na Obo, président laa ayeke chef suprême, lo yeke na ya ti salle ti commande ti opération so. Mbi, membre permanent ti conseil ti sécurité ti RCA, mbi yeke na ya ti salle ni. Président ti assemblée, Laurent Ngon Baba, lo yeke na relation téléphonique depuis bureau ti lo na assemblée, lo yeke ma tënë so e yeke tene. Haut commandement ti MINUSCA militaire, e na Mankeur Ndiaye so lo laa lo yeke représentant ti secrétaire ti Nations Unies, lo kue lo yeke daa na conversation téléphonique. E yeke na chef d'état-major na commandement sur le terrain so e yeke wara ala na mbeni message so mbi peut ti fa na ala technique ape parce que ayeke secret défense. Donc aye so kue ayeke passé na ya ti terrain. Ngangu tënë so président ayeke motiver acombattant. Ngangu tënë so lo yeke tene na Mankeur Ndiaye ndali ti appui ti aMINUSCA. Kota conseil so Ngon Baba ayeke ngba na ya ti bureau ti lo kâ, lo yeke téléphoner. Gbia ti kodro akpo haut-parleur titene mbi membre ti conseil ti sécurité, mbi ma, lo kue lo ma. Si e duti e yeke commander opération ni à distance. Mo so mo dekiti na mbi, mo gue mo iri Ngon Baba mo hunda lo. Mo iri Ngon Baba mo hunda lo. Mbi peut ti tene tënë so e tene na ya ti ye so ape. Me tongana e sara ye ni ngbii ahunzi awe, ala ngba ti tiri kâ kete. Mbi yeke sigi, mbi ma ita ti mbi Ziguélé. So Lo tene tënë na radio. Lo gue na Ndekeluka so ayeke radio privée. Lo gue, lo tene gbia ti kodro, il faut mo aider azo so ayeke na le ti terrain. Il faut mo tokua aturugu na poko ti ala. Il faut mo sara pont aérien. Mo hunda titene asara pont aérien titene ague asauver amolenge so kâ. E ti ma aussi, ita ti molenge ti société civile, Crescent Beninga, ngangu molenge ti kodro. Lo kue lo gue na radio Ndekeluka, lo tene tënë, lo tene tënë ngangu. Mais ayeke radio Ndekeluka laa ala doit ti gue titene atene tënë na temps ti guerre ape. Ayeke ye ti mawa. Ayeke ye ti mawa. Président Martin Ziguélé so lo yeke président ti MLPC, lo laa lo yeke président ti commission défense na assemblée ape. Même si lo yeke député de la nation, lo yeke membre influent ti majorité présidentielle. Lo doit titene lo gue na radio, lo dekongo titene lo za mbeto na ya ti apopulation, na ya ti afamille ti azo so ague ndö ti kâ, atene il faut atokua ngombe na ala, tongana atokua ngombe na ala ape, ayeke ga sioni. Il faut atokua avion, asara pont ndo so jusqu'à alondo na Bangui ge, pont ni asi kâ na Obo. Donc so pont aérien titene a-avion amu amilitaire, amu angombe, ague ni na Obo na poko ti azo kâ. Ayeke tongaso laa ayeke tene ape. Bureau ti président ayeke ouvert. Lo peut fade titene lo gue na palais, lo gue lo li kâ lo tene président, ah, baa ni ma azo ti ni, a-électeur ti e ayeke kâ na Obo, atéléphone na ni atene e ni aga ngangu. Mais mo tene na président yeke, hein? Na mbeni sorte ti conseil so mo tene lo mo tene, ah, baa e ni kâ aga ngangu awe so, tokua avion, tokua azo. Président Ziguélé, mo yeke plus renseigné ahon président ti kodro so lo yeke chef suprême. Mo yeke plus renseigné ahon lo ape. Ti Beninga ayeke na lege ni. Lo yeke ti lo zo ti société civile, lo peut ti critiquer na lege ni. ABeninga so laa ande ayeke changer e ande. Parce que ayeke ala so ala yeke na souci ti peuple. Mais mo gue mo dekongo na radio, mo dekongo na radio so ndali ti nyen? Ti fa na apopulation ayeke oui, mo laa mo tene tënë si atokua avion nyen kirikiri. Si to fade atokua avion ape si afâ ita ti e so na Obo kâ kue. Mo ga atene ande mo tene baa biri mo dekongo na radio, mais gbia ti kodro ama mê ti mo ape. So ayeke calcul. Martin Ziguélé, e kpe mo mingi. Mbi kiri ti tene na mo, mbi kiri na poko kete parce que azo mingi ahunda mbi atene pourquoi mbi tene bilan ti mo en tant que premier ministre ape ndali ti nyen. Mbi tene angba fa mbi yeke tene ande. Mais mo ga mo do le ti ka ti mbi gi awe. Mo do le ti ka ti mbi ngangu na tënë so mo tene na ya ti Ndekeluka so. Mo yeke lani premier ministre awe na temps ti Patassé. Patassé ayeke baa ndo mbirimbiri encore ape. Mo laa mo yeke tongana président ti kodro lani. Parce que Patassé aza mo premier ministre, aza mo ministre ti défense, mo oko mo yeke ministre ti finance. Trois portefeuilles na temps ti opération ti aBanyamulenge. Mais e yeke na armée lani awe. E yeke na armée, Bozizé amu akpanda, ambo ti kpanda tongaso Kpomo Dimo laa atene. Mbi laa mbi tene ape. Monseigneur Kpomo Dimo atene, Bozizé, mo za akpanda ti mo so ka so, ala ga ala buba Bossangoa, ala buba ando tout. Bon, Bozizé amu akpanda, alibérateur tongana Abakar Sabon so, akpanda, avrai kpanda. Hein? Ambo ti saleté. Amu ala kâ, ala komanse ti buba ya ti Bossangoa. Ngbi jusqu'à ala sigi na Boy-Rabe. Abuba quartier Kahimba, abuba quartier Bafio, abuba quartier Issa. Si façon asi na mbage ti école Ndres ge, na mbage ti quartier Mandaba, quartier Votongbo, Boy-Rabe, ti fango azo, ti fâ koshobo, ti fâ azo anyon alibo, fâ azo gbani gbani gbani. Mo Martin Ziguélé, l'armée ayeke daa awe. Mo mu armée, mo za na cage, mo so mo ministre ti défense. Mo fâ ngu na zongo ti gue ti ga na aBanyamulenge. Hein? Pourquoi mo mu armée ti e tongaso Touadéra amu armée ti e atokua na Obo ape ndali ti nyen? Mo za armée ti e gi awe, mo mu kota ngia ti l'État, mo gue mo mu asiré, amono, Hein? Ala ga ge. Mo mu na ala ngombe, mu na ala nginza. Ala gue afa zo. Au lieu titene ala gue ndö ti ennemi, ala ga encore ti fa zo na ya ti quartier. Bon, en tant que spécialiste ti pont aérien, avion so asara pont aérien, mo na azo ti Libye, ala mu avion asara pont aérien entre aéroport ti Bangui na quartier Boy-Arabe. Bombe ayeke laki na ya ti avion ni kâ. Bombe ayeke angba, hein, général. Pont aérien ti mo so, bombe ayeke. Aga abombardé quartier Votongo, abombardé Issa, abombardé quartier Gbaya, quartier Bafio. Gere ti azo afa, da ti azo abuba. Alibyen so ayeke camarade ti mo na Patassé, ala za kota ngombe na li ti oto na e ge na corniche. Ala pika na mbage ti sud. Mo hinga nombre ti azo so akui? Mo baa pont aérien so, si mo yeke na expérience lani na temps ti so mo yeke premier ministre, ministre de défense, mo sara si mo gue ti samba samba na radio ti tene atënë kirikiri. Ayeke na lege ni ape. Hein? Ayeke tongaso tongana mo ga président ande si aga mbana, mo kiri ti gue na zongo kâ ti mu pont aérien ti ga ti fa azo ge. Ayeke tongaso laa mo doit ti sara ape. Mo ma awe awe? So ti actualité laa. Bon, tanga ti actualité, mbi hunda na ala, acentrafricain na acentrafricaine. Ala so ala yeke diko français nzoni, tanga ti actualité, fade ala gue na page ti Fridolin Ngulu. Fridolin Ngulu ayeke ngangu journaliste indépendant so lo yeke mu gi a-information fiable, vérifiée. Donc fade ala gue na ndö ti page ti lo, ala yeke baa ande aye so apassé na le 23 mai 2020. Ndapre jusqu'à lakui. Mbi mu na ala merci, actualité ahunzi awe. Nzoroko ti mbeti ti use ni so ayeke une certaine presse à la solde du pouvoir. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.